Mak, mana, ah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah. Pas bana. Apan? Untuang kau ado di rumah. Siko lu, ah. Oh, apo bantuak, Bang? Agak cerah bantuak tampan. Ndak usah duduak, lu tagak siko. Ndak, ndak ado lah, ado ka mambasuah duduak doh, Pan. Nyo sadang sibuk ko, Pan, ah, kaba tu. Agak lain model. Ha. Iko, ah. Ha. Kau kan tahu, aden punyo anak. Yo. Yang gadang ko? Iyo. Ah, ha, ha. Jadi, aden minta tolong. Anak den ko ingin den jodohkan. Iyo. Jo kamanakan den. Kamanakan den? Anak yang ma ko, sia ko? Adiak tampan yang si Si Mimi. Oh, si Mimi. Ah. Ah, tu? Minta tolong kau, kau tinjau si Mimi tu, kan, ah. Kau kecekan ka inyo, bahwasonyo anak den ingin den jodohkan anak inyo. Pulang ka bako lah. Pan, adiak tampan kan si Mimi. Iya. Hah, manga minta tolong ka den manyampaian, Pan? Kau ndak mangarati dah. Kalau bisa langsuang sajo, ndak manga den minta tolong kau tu. Mimi tu dah, den ndak pernah akur doh. Asa mangecek den, nyo mangalasik se. Ah, beko cek kecek, cek taba lai. Mako iko masalah serius. Den minta tolong ka kau. Ndak ngarati kau dah. Itu masalah gampang dek den tu nyo si Mimi tu, Pan. Ah, itu. Bali nak konco den dinyo, ah, itu. Mah. Kau kan kau darek dinyo. Ah, kalau kau mangecek dek, kan lalu se kecek kau sudah yo. Ah, tapi kalau aden mangecek, ciek kecek, ciek bantah. Padahal nyo adiak den tu. Dari ketek nyo ndak pernah akur den doh. Ah. Iko ka disampaian bana atau baa ko tampan? Pakai bana ndak? Bana lah, sampaian ka inyo saketek. Sabab anak den ko kan, inyo, den tanyo inyo kan, inyo inginnyo dek kamanakan papa, cek. Ah. Oh, ko masalah geleng ko nyo, Pan. Manggeleng-geleng den ko, Pan, ah, salasai den. Ah, itu. Mako den turuik kau. Ndak salah den ko. Ah, jan gadang lo ati tampan dulu. Ndak namuah model itu doh, Pan. Iko karajo ko agak barek-barek baa, ringan-ringan baa lo ko. Ndak namuah baa awak jo bako lo urusan ko doh, Pan. Makasih kau. Dek tahu tampan baa jari talunjuak baradu jo lampu. Ah, tu santiang tampan mah. Kau utak kau pitih ka pitih sajo, baru karajo saketek tu nyo. Ah. Pitih pangana kau. Ah, ko ah. Kau tolong lasek alah. Ko uang jalan ko ah. Ko di kampuang ko mah. Kalau di lua kota ko 10 kali ko den agiah kau. Lah. Apo lai, lah gadang. Ah, iko den etong ko mah kato-kato den ka si Mimi mah, Pan. Untuak samantaro den ambiak lah dulu deh. Deh, lumayan harum bau ni, Pan. Yo sero lo, nak den ka disampaian lai. Itu sajo. Ah, itu sajo, Pan. Asa dapek dek kau, salasai dek kau gana, ah, den tambah bonus beko. Lah, ka Pampulu kau den umrohan pulang baliak. Gratis. Yes. Nan gratis ado nan bagi kau sorang. Bodoh, tampan lo. Eh, besek-besek tinggal mah. Ya tu, Bang. Ah, bayu gayang mah. Ah, ada. Ah, kecek mah. Ah, nah, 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 duduk tu nampak dah tu, tek duduk bawah. Oi, assalamualaikum. Alai. Apa lampang ah? Kalian, sini dulu ya. Kalian ndak sekolah? Lai. Ha? Kalau sakolah, a nan diaja di sekolah? Lai baraja bam? Lai. A bam tu? Kato-kato yang pek. Bam, budaya alam Minangkabau nak itu. Ya. Ha. Kato-kato nan ampek, a nan tahu tentang kato-kato nan ampek? Mandaki, kato mandaki, manurun, maleang, mandatang. Kalau manurun mangecek dek sia? Kalau manurun tu waktu yang ketek lah. Ah, manurun yang ketek. Ah. Kalau mandaki? Mandaki yang gadang. Gadang. Mandatang? Mandatang, mangadang. Mangadang. Maleang? Samo ka. Malereang, eh, tabiang malereang, wak oi, malereang. Kalau malereang itu kato kiasan. Kalau urang tu ado sangkuik pauk dek awak bantuak ipa bisan. Di ma sakolah? Ah, sekolah awak dakek Pasang Bacang tu, ah. Pasang Bacang. Yo. Tanyo apak dan sia. Ang pernah ka sawah? Pernah. Di tangah sawah tu ado apo? Ado padi. Ado padi tu alai. Ado tanah. Ado tanah. Ah. Ah, ado buruang, ado buruang tabang-tabang tu, ciek mah. Salah ang mah. Ah, tu apo lah? Ado rumah. Salah ang mah. Ado urang lewat situ. Salah. Ado aia. Di tangah sawah tu ado W, sawah W di tangah. Oh, iya, iya, itu. Eh, apak pai ka sawah lah, ah. Iya, iya. Jan cakak-cakak lah, ndak? Jan sesek talingo, ndak buliah doh. Ah, sesek talingo deh. Deh, kuah, bayam kuah, ado nan batanam. Sanang rasonyo, jerih payah jari nan sapuluah kuah. Jari nan sapuluah ko, akhirnyo panen. Tadi 40 kabek, 50 kabek, 70 kabek. Sampai sarok, ah. Ni. Onde Mimi. Deh, Yeni. Yeni, kau jan mintak bayam den, Yeni. Iko 10.000 sakabek kini ko mah. Eh, den lah, tak paralu den bayam ko kini doh, Mi. Eh. Aden tadi nyo curi dek si Tampan kau ni. Tampan kakak den? Iyo. Mi. Oi, caliak den ni. Aden nyo suruah sampaian dek si Tampan. Keceknyo kecekan ka si Mimi. Anaknyo ka nyo jodohan ka anak kau tu. Uda den tu mang ndak barubah dek kau, Deni. Indak barubah dari dulu. Anak nan santiang, nyo jodoh nan santiang. Tibo anak nan pangguguran, nan pamarek labuah, nyo jodoh ka pulang ka bako. Supayo bebas biaya pulang ka bako. Lah tabayang dek den isi utak tuan den tu mah. Pokok den ndak narimo dek Yeni. Tolong Yeni sampaian ka inyo teh. Indak ka nio den jo anak nan pangangguran tu doh. Tausia dari kampuang ko, tahu dek kau. Barangkek Jakarta. Dek adek parangai. Eh, ndak barubah. Kau mah mangecekan anak si Tampan, kau mangecekan kau juo tu, Mami. Den ndak peduli, den ndak mau tahu doh, Mi. Yang penting tugas den manyampaian ka kau nyo, Mi. Lah, nio ndak nio kau apo se, den ndak urusan den doh, Mi. Yang penting kan, lah den sampaian ka kau, Mi, ya. Lah. Lah, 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 lah. Takana dek den, Mi, tando den ka ladang dek kau nak, Mi. Eh, iyolah den sakabek bawang koko, bayam koko baa. Den ka mamasak dek kau. Kau kalau ka perai kancang. Kancang ka perai kau. Dak ado carito doh. Bayam den bajua, banilai rago dek kau, kau. Kancang ka kancang lo, eh. Dah, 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 dah. Pailah kau, leplah. Bayam gak sabatang tu tak dapek deh. Anjing, bara lah. Bara beretong bana. Ha, mancari a ko ah. Walaupun aku yo kalau sadang mamikian, sadang mamikian. Ah, nan dipikian lah. Banyak ka dipikian kini ah. Banyak nan dipikian, bantuak urang nan banyak, banyak anak, nan anak duo yo. Anak duo parangai banyak. Dari ma kau tadi, Yeni? Aden nyo suruah dek Tampan Malintang. Yo. Manyampaian ka bini Malintang tu ah. Anaknyo si Tampan jo anak si Malintang. Si Mimi, nyo jodohan. Keceknyo pulang ka bako. Yo, kecek Mimi tu baa jaweknyo? Tu jawek, sudah lo kecek. Anak si Tampan nan pangangguran lah, nan inyak nan itu. Aden ndak urusan den doh Malintang. Tu ndak urusan den doh Malintang. Aden pasan si Tampan, lah den sampaikan ka si Mimi. Yo, barati kini lah salasai karajo Yeni. Karano Tampan tu jo Mimi tu indak timbang sapo sajak dulu doh. Ayo, den lah tahu tu lah carito lamo, mah. Makonyo nyo ndak tahu doh sia anak Tampan ko kini. Jadi kini dia ambo maurusi tu lai. Oh, iyo tu iyo si Malintang nah, kini salah karajo Yeni lah salasai tu mah. Iyo, karajo den lah salasai. Nan ambo lah dapek barita sadonyo nah. Den ka pai, ka pai, pai lah, pai lah, pai lah, pai lah, nak. Payah den mangadang anak di ketek mah. Balaki-laki, yo sia, sia nak tampan lo. Assalamualaikum. Eh, nak ka bakambang. Waalaikumsalam, Da. Mangecek-ngecek sorang kau mah? Ndak sorang doh, Da. Tadi ambo di sawah, mancaliak di sawah. Bok Yeni. Imbau dek Yeni. Keceknyo, Mi, anak Tampan kini kan lah bujang. Yo. Anak kau lah gadih. Yo. Bajodoh se baa nyo. Kan nak kalamak dek inyo tu dah, katonyo. Anak awak inyo ka jodoh-jodohan. Awak si Tampan tu jaleh ambo. Uda samo tahu lah ambo. Maleh uda ambo nan sorang tu berang ka berang se si paruiknyo. Elok ambonyo berang, salah ambonyo berang. Jadi Da, kalau mamak Da ka kamanakan atau urang dek kakak Da, ndak mode itu ka ambo doh Da. Jadi ambo ndak pernah ka akur sampai bilo ambo, pokok ambo ndak ka akur Tampan tu doh. Apolagi ka jadi pabisan. Eh, kakak jadi pabisan. Kini baitu ah. Ndak mungkin lo Yeni tu kamari-kamari se tu doh. Cubo tanyo lo, nyo suruah dek sia nyo kamari manamui kau. Nyo suruah dek Tampan atau inisiatif sorang? Ambo raso ndak mungkin inisiatif sorang tu doh. Mungkin suruah Tampan lah. Jadi kau tanyo Yeni tu lo, iyo suruah Tampan kau kamari. Ha, sabab ambo ka kecek ka Tampan tu ka Yeni tu, salaruik salamo ko Yeni ah, ambo ndak pernah elok jo Tampan tu doh. Tapi kamu inggan ko kateh ka baa ko lah, ndak tahu doh, ko nak alam ka barubah-rubah. Tapi nan salaruik salamo ko ambo ndak pernah elok jo inyo doh. Ah, cubo kau tanyo Yeni tu beko baliak ko di ma basobok kau. Kan ndak mungkin lo sakali putuih ko doh. Ha. Alah nyo kecekan bahwa inyo memang disuruah Tampan. Di situ ndak lamaknyo Da. Apo salah Tampan tu kamari Da? Kok salah inyo awak dek kakak mah Da? Kan, sabuik-sabuik bulu ayam namonyo biaso. Tapi Tampan tu nyo puruah lo urang lain. Di situ ambo tambah jauah ati ambo Da. Apo salahnyo langsuang kamari? Nan partamo itu Da, manga anak Tampan nan mangecek. Nan kaduo, nan pokok e bana Da bantuak itu tu ah. Anak itu karajo mamadek-madek labuah, siang bajalan, malam jago subuah, urang kailangan. Pokoknyo parangainyo nan ndak ado doh. Ka tausia di kampuang, Bada. Dek gara-gara mamaliang tu, malu den sabagai etek inyo, Bada. Ah, itu nan den kecek. Den ndak ka satuju jo anak Tampan tu doh. Jangan dek kau tu, ambo, danga lo ambo mangecek dek kau lah. Cubolah bayang dek kau. Cubo ka ambiak isi e, samaso pulang ka bako ko sero mah. Tando seronyo nan partamo, kalau awak bak laki-laki indak bapitih nyidang juo dek bini. Nan kaduo, kuah tatungga ka nasi, nasi ka dimakan juo. Alek kau tu, ah, kau tarimolah. Eh, tau dah. Anaknyo nan ndak bakarajo, nan pangangguran, nan sagalo, nyo bae pulang ka bako. Pulang ka bako lah. Kok aman iduik e dah. Oh, kalau pulang ka bako, sabana sero, indak bapitih, diedangkan juo. Itu tujuan tu dah. Cubo anak nan hebat-hebat, indak pulang ka bako dah, tabang malayang dah. Urang hebat-hebat ka sinan dah. Eh, dek kau lai tantu anak Tampan kini ko. Anak Tampan kau sabuik tadi mah. Anak Tampan tu nan pangangguran, tausia dari kampuang. Ah, tu ah. Alah kau silau bana ka rumah Tampan tu, sia anak Tampan tu kini. Nah, dapek carito dek kau. Maso anak Tampan nan ka nyo adokan ka awak, ka anak awak tu, lewat Yeni tu, alah pilot kapa kini. Pilot kapa? Yo. Pilot kapa layar? Pilot kapa tabang. Sudah. Nah. Kalau iyo model itu mah dah, ambiak raso di bibia tapi tawan punyo minantu dak Tampan. Bialah den belok Tampan. Ah, dah tiawang-awang jalan itu mah. Iyo, bialah den belok Tampan dek dah. Kalau model itu mah dah, udah kecek Tampan tu. Tampan, Mimi minta maaf yo. Dah baa doh yo. Urang laweh tapak tangan dah. Jo niru den tampuang dah. Berarti awak tu dak japuik-japuik, dak di, Ah, kalau takah jak tadi kau elok takah iko, ah, alah bisa diurusan ko mah. Ndeh dah, tu yo bahagia ende buai ndeh dah. Anak den tu mah dah. Itu nan dipilot tu anak den tu mah dah. Anak sia? Anak den dah. Kini baru tahu kau, maso anak kau tu anak Tampan tu. Dulu kau tak ka akui anaknyo pangangguran sagalo macam dek nin. Kini baitu sajo dek kau lai. Nak jaleh na dek kau, katamu Yeni tu baliak, kau tanyoan ka inyo, kecek ka Yeni tu, pasan ka Yeni tu. Yeni kecek ka Tampan tek, maso ambo minta maaf, iyo salah ambo. Ambo iyo dapek jodoh anak ambo jo anak Tampan tu ndak eh. Ah, itu jan ambo, ambo lah sumando. Leleh dek kau tu. Ah. Deh, sanang bana ti den. Ya. Pulang ka bako juo anak.